Molweni bethuna, ndiyanamkela ku-Ezase TV ngesiXhosa. Namhlanje ubazo uncokola nobhuti wakhe uXolani, umbuza uba akho nkabi ayaziyo na. uXolani ke umbuze ukuba inkabi yenkomo okanye inkabi ebulala abantu. Wathi ke ubazo kukhona umuntu afuna ukumsusa endleleni yakhe. Umbuzele kuXolani uba uphezu kwantoni. Ubazo uthe if akayenzi lento uzobuyela ethenga konke. uXolani futhi uzobuyela etywaleni. If abayenzi lento into ezakwenzeka bazobuyela bohlala emakhaya and yena soze aphinde ayophila lampilo beyiphila before azohlala kwaMathamahle. Ebuchari uJulia uzoxelela uSiboniso uba mabatshate aphume kubazothini ngoba aba bantu bakhohlakele. uSiboniso ke uthe yakamiyeke umtshato kuyonto esengqondweni yakhe yena wamshiya eme apho. Ejele umhlengi akonwabanga, khona indoda embi emjongileyo uba ngaya ngapha imthe ntsho ngamehlo amabi. Wazincama ke umhlengi wambuza uba ikhona ingxaki bhuti. Wathi omnye ayikho. Wathi omnye ndibona undijongile. Yambuza indoda uba ujongwa na ulilanga. Nango ke ubazo ngobusuku egijima eyothi kuXolani makaxelele lankabi ibijamele umhlengi pha uba mayimiyeke kuzoba buhlungu kuye if beyenza lento. Ufikile ke uSiboniso kwigate ezobuza uba kwenzeka ntoni. Ubazo waphayana ingabe uright na usibari wakhe. Uthe ke ubazo uve isibhamu waleqa ezojonga ubuXolani uright na. noXolani ke uye wayengqina ethi uke wajonga waleqa hayi wabona uba akho nto zicricket nje. uSiboniso uthi ke icricket ngelixesha enyakeni uthe ke uXolani zicricket zikaDiwali bangqinelana ke nodadewabo ngelithi zicrickets. uSiboniso ke uthe mabahambe bayolala bashiye usibari pha. Ejele ubazothini undwendele umhlengi uzombuza uba uright na. Umhlengi ke uthe makangenzi ngathi uyakhathala yena izolo ubone umuntu ebulawa phambi kwakhe makamkhuphe phaya. Uba akamkhuphi bazoba ngomakhelwane bona bobabini kungekudala. Nanko ke ubazo ezenza usizi ebusuku ehlele esofeni. uSiboniso uyambuza uba kwenzekani. Uthi yena ucinga usicelo uyambona uba akonwabanga yilento katata wakhe osejele. Kwasesikolweni kuthiwa akekho right. uSiboniso ke uthe ayikho into angeke amenzele yona bazo kodwa ingxaki umhlengi kungenzeka amkhuphe ejele kanti uzombulala. Uthe ke ubazo umhlengi ligwala kwangoku yawadubula ngemistake. Uhambile kuSiboniso wayomkhupha umhlengi ejele. Uthe ethi mabathethe nomhlengi wasuka umhlengi wamhleka embuza futhi into bakanti bekungazofika ubazo nazomthatha lento kuze yena. Wathi ke umhlengi akho nto bazoyithetha makamgoduse. Ethi ke ngeke futhi ube nayo yonke ingqondo eMathamahle ngoba ukwibusiness kodwa ngeke uthi ube nayo neyasempilweni. uMathamahle ke uyafika kwakhe ukhathazekile utyhafile uyabalisa ke kubazo uba umhlengi uvele wamhleka and uyabhideka uba inoba yintoni le eyenza umhlengi acinga uba usisibhanxa ngokumkhupha ejele. Ubazo ke uvele wathi ukuze bamkhombise umhlengi ukuba bona bobabini bayathandana mabavele batshate. Uvumile ke uSiboniso kodwa ethi akaboni uba ixesha lanele lokulungisela umtshato kwiveki ezimbini. Wathi ubazo akafuni into enkulu yena mabatshate. Lotyolo ke ubazo evuya ke unina ethi bengazi uba iyokuphinde yenzeke into efana nale kwifamily yakhe. Bathe besancokola kuhlekwa kumnandi kunjalo umhlengi wothuka ke ubazo. Umamakhe yena uye wabuza uba ufunani apha uzombizela amapolisa yena. Umhlengi uthe uzothatha ifamily yakhe yena. Ubazo uthe uyazi nje uba ngoku uzawutshata noSiboniso. Uthe umhlengi uzobatshata bobabini ngoba yena uyamthanda and yena uyayazi inyani uzakwazi uphila naye. Umbuzo ke anawo ukuba umhlengi yena uzokwazi na umelana nenyani. Watsho ethi yena naye bazokuhlukanisa kukufa. Mama kaBazo bemane ebuza uba yeyiphi nalo nyani kangaphendulwe ke. Ubazo kunzima nolala ebusuku zezinto zithethwe ngumhlengi.
uvusa umathamahle ke embalisela kuba umhlengi uyawafika. Ethi ke umahlamahle bendithe masiyame sobabini, and uthi umhlengi akawonwabelanga umtshato wabo, ngathi uzawuba yingxaki. Usibonisa umbuzile kuba yintoni angayenza na umhlengi. Uthe komnyakazi ngakusasa bazobalisela umamakhe ngefowuni uba umhlengi uxoka ngaye uthi yena wabulala ubuhlengi, and iwari yakhe kukuba kuzokwenzekani if usibonisa uyamkholelwa. Uthe ke unina makamyekele kuye umhlengi uzomlungisa yena. Nango ke ubazoye siye emasimini apho lusa khona umhlengi. Uyamcela uba azongena emotweni bathethe. Umhlengi bengafuni ke ungena, ethi uright ngaphandle. Uphethe evuma ke ukungena emotweni. Bazoke umxelele yonke into uba yena lento ayenzayo wenzela abantwana, akamthandi umathamahle, uthanda yena. Ebengabhilivi ke umhlengi ethi makaye kudlala ngaye, kodwa uphethe evumelana naye ethi naye uyamthanda. Bahagana ke emotweni kwamnandi ecinga uba usathandwa ke umhlengi. Ebusuku umhlengi ulele, uyamoyizela emkhukhwini wakhe, wonwatyiswe incoko yakhe nobazo emini. Umama kabazo enxibe ezimnyama zodwa, ethile nditsho umnqwazi ofihla ubuso, kuvele amehlo nezipeks kuphela. Uphethe imbombozi emnyama enepetrol, wafika wayigalela kulo mkhukhu wonke. Wawugqiba wawulayita umkhukhu umama kabazo. Azi uba uzofana umhlengi, asazi. Ubazo ubonakala njengomntu ofuze umamakhe. Enkosi ke bethuna ngicela siqhubeke, silike, siphinde subscribe. Thank you, bye.